Ҫак уява пухӑннисем, юратӑвӑн ыр туйӑмне тивӗҫлипе хаклакансем, пӗрре курсах саврӑмши ярӑмӑн виҫҫӗмӗш кӑларӑмне пуҫлатпӑр. Туркалашле виҫҫӗ тенӗ пек эпир виҫӗ передачӑпа ҫырлахасшӑн мар-ха, малашне те паллашу каҫӗсене ирттересшӗн. Паллах, эсир пулӑшнипе хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫавӑнпа та ҫырӑр, хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑрсене пӗлтерсех тӑрӑр. Чун савнине шыракансем вара пирӗн патӑрта тур пӳрнине тупма пултараҫҫӗ. Паллашу вӑййине хутшӑнакансем кӗтсе илер. Юрий Авдеев, Николай Филиппов, Николай Давыдов, Владимир Григорьев. Вӗсен чун-чӗрисене тыткӑнлакансем Надежда Федорова, Ирина Краснова, Надежда Захарова, Лида Атаманова. Сана курсан хӗлле те ҫуркунне чунра саркайӑксен янрав сассийӗ куллу йыхрать асамлӑх тӗнчине. Эс пурнӑҫри телейӗм, чун савнийӗм. Сана курсан хӗлле те ҫуркунне. Ҫак йӗрке сирӗн туйӑмсен пуҫламӑшӗ пултӑр, ыттине эсир чун савнисене халаллатӑр. Тархасшӑн, хут листисем илӗр те ӗҫе пуҫӑнӑр. Эпӗ вара куракансемпе калаҫса илесшӗн. Кам калӗ-ши, илемлӗх ҫӗр ҫине хӑҫан киленӗ, хӑш сукмакпала? Тата илемлӗхпе хитрелӗхе этемлӗхре епле майпа уйӑратӑр? Эпӗ шутланӑ тӑрӑх хитрелӗх вӑл сӑн-сӑпатра, илемлӗх вара чун туйӑмӗнче. Илемлӗх, паллах, вӑл ҫын ҫуралсассӑнах, ҫав кунах, ҫав вӑхӑтранах килет. Хитрелӗхӗ те, илемлӗхӗ те. Ҫапла вара илемлӗх ытларах ҫыннӑн чун пуянлӑхӗ тесе шутлӑпӑр. Ман кӑштах сӑвӑласа калас килет. Ҫутҫанталӑк, лайӑх юрӑ, илем. Ҫемье туслӑ, тӑнӑҫ пурнӑҫ, илем. Чӑвашӑн хӗрӗн ячӗ те илем, чӑвашӑн уяв ячӗ те илем. Ҫапла, пӗтӗм тӗнче илем ҫинче тытӑнса тӑрать. Ун пархатарахӗпе ырӑ пурнӑҫ никӗсленет, ҫамрӑклӑх, юрату килет. Пӗрре ирхине чечексем куҫӗсене сывлӑмпа ҫуса уҫсан улӑхра тӑватӑ хӗр асӑрханӑ. Хӗрсем каю ути ҫулма васканӑ, хӑйсем хушшинче калаҫса хавасланнӑ. Мӗн ҫинчен сӑмахланӑ-ши вӗсем? Колхоз хӗрӗсем ӗнтӗ ӗҫе тухнӑскерсем. Чи малтанах колхоз выльӑхӗнчен шутланӑ ӗнтӗ. Ҫак апата мӗнле типӗтмелле, мӗнле ӗне выльӑха ҫитермелле. Мӗн ҫинчен шутлама пултарччӑр ӗнтӗсем, калаҫма та пултарччӑр. Каччӑсем ҫинчен каҫпа миҫере тата хӑҫан тата ӑҫта пуҫтарӑнмалли ҫинчен? Ман шутпа, хӗрсенчен иккӗшӗ тус-тантӑшӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти защита страхлакан пӗрлешӳрен илнӗ полиссем ҫинчен каласа панӑ. Иртнӗ ҫул вӗсем пӗрер миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Кӑҫал вара вӗсен тупӑшӗ икӗ хут ытла ӳснӗ, тӑватшар миллиона яхӑн илнӗ вӗсем. Халӗ ӗнтӗ хӗрсен пурӑнмалӑх та, качча каймалӑх та укҫа ҫителӗклӗ. Ҫак йывӑр саманара защита пӗрлешӳ питӗ пысӑк хӳтлӗх пулса тӑчӗ. Улӑхри хӗрсем пирки мӗн ҫинчен шутлама пултарнисем? Ҫав улӑхри хӗрсем паян передачӑна хутшӑнакан хӗрсем мар-ши вӗсем? Пӑхӑр-ха эсир вӗсем ҫине. Пиҫсе ҫитнӗ панулми пек лараҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Кӗркунне асамлӑ та пуян вӑхӑт. Ҫуркунне ҫанталӑк ҫуралать. Кӗркунне тулса пиҫсе ҫитет. Пиҫсе ҫитнӗ панулмине те алӑ кӑна тӑс, татӑлса ӳкет вӑл. Анчах та кам аллине лекет вӑл? Вӗсен пурнӑҫӗнче, паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тепӗр енчен кӗркуннене тавлаштарнӑ тунсӑхпа, уйрӑлупа, ман шутпа, тунсӑха, уйрӑлуна курман ҫын юратма та пӗлмест пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та вӗсен пурнӑҫӗнче тунсӑхӗ сахалтарах пултӑр, юратӑвӗ, савӑнӑҫӗ ытларах. Кӗрхи каҫпа юлашки хут санпа Никамӑн ӑшӗнче юрату хумӗнче Ҫӗрӗнсе тӑнине, иртӗнсе тӑнине. Елена Османова, эс ӑҫта-ши савни? Паянхи паллашу каҫне хутшӑнакан яшсемпе хӗрсем эс ӑҫта-ши савни, эс ӑҫта-ши тесе хурланмӗҫ пуль тет. Паянхи кун вӗсен пурнӑҫне ҫӗтӗ витӗм кӳрессе шанас килет ман. Ӗлӗк-авал пирӗн асаттесемпе асаннесен юрату палӑрӑмне ҫын ҫине кӑларма юраман. Аттесемпе аннесем те урӑх пурнӑҫпа ӳснӗскерсем пирӗн ҫине шанӑҫсӑррӑн пӑхаҫҫӗ. Ан айӑплӑр пире. Пурнӑҫ урапи куснӑҫемӗн туйӑмсен кустӑрми ҫутталла тухса пырать, куҫа юрату хӗвелӗ йӑмӑхтарать. Хӗрсемпе яшсем пӗр-пӗрин ҫуррине суйласа илчӗҫ пулмалла. Пирӗн тепӗр ӗҫ ыйту-хурав. Яшсем хӗрсене, хӗрсем каччӑсене пӗрер ыйту параҫҫӗ. Тархасшӑн. Хӗрсем, сирӗншӗн арҫын тени сӑмах мӗне пӗлтерет-ши? Паянхи арҫын мӗнле пулмалла? Ҫемье тыткӑчи пултӑр. Хӗрарӑма авлантӑр. Ҫав вӑхӑтрах укҫа тупма та пӗлтӗр. Ваттисене те хисеплеме манса ан кайтӑр. Хальхи вӑхӑтра арҫынсен вӑйлӑ та пултӑр, ӑсӗ те вӗсен пултӑр, шӳтлеме те пӗлтӗр. Авалтанах пыракан тивӗҫ ӗнтӗ вӑл сыхласси тӑван ҫӗршыва, ватта тата ҫемьене. Ҫавӑнпа та эпӗ хӗрсемпе килӗшсе тата мӗн хушса каласшӑн, хӗрсене юратма та пӗлччӗр тата вӗсене хисеплеме пӗлччӗр. Паянхи арҫынна ҫемьене тӑрантарма питӗ йывӑр, ҫавӑнпа унӑн нумай ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа арҫыннӑн паянхи арҫыннӑн тейӗпӗр, ӑслӑ та вӑйлӑ пулмалла тата ҫынлӑхне ҫухатмалла мар ҫав вӑхӑтрах. Тӑрӑшӑн, Лида, сан ыйту. Ыйту. Эсир хӗре театра чӗннӗ. Анчах та хӗр сире килӗшӳллӗ тум тӑхӑнайман. Мӗнле ӑнлантарнӑ пулӑттӑр эсӗр? Эпӗ кӑштах шӳтлесерех, эпӗ те халӑх та сан ҫине мар вӗт, стена ҫине пӑхать тесе калаттӑмччӗ. Ман шутпа, кунта ларакан чипер те илемлӗ пикесем хӑйсем ҫавӑн пек килӗшӳсӗр тӑхӑнса театра каймасть те пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ну, анчах та, сӑмахран, ман хӗрсем пек кӑткӑс та япӑх япалана лекрӗ пулсан, эп вӑл хӗре пӑрахатӑп та ӑҫта кӗрсе суйласа илетӗп вара. Ахальтен каламан ӗнтӗ театр вешалкӑран пуҫланать тесе. Енчен те манӑн хӗр ҫи-пуҫӗ театра кайма юрӑхсӑртарах пулсан, эпӗ ӑна вӑлтса пӗлтерӗп. Тӗслӗхрен, ҫавӑн пек сӑмахсемпе. Чунӑм, пӗлетӗн-и, эсӗ хӑвӑн хӗрлӗ кӗпене тӑхӑннӑ пулсан, епле иксӗмӗр илемлӗ курӑннӑ пулӑттӑмӑр. Кирек мӗнле пулсассӑн та хӗрӗн театра каяс кӑмӑлне пӗтерме кирлӗ мар, мӗншӗн тесессӗн ҫӗр ҫинче ахаль те кӑмӑла пӑсакансем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та эпӗ уна ҫи-пуҫӗ вырӑнлӑ марри ҫинчен хӑйне мӗн чухлӗ пӗлнине шута илсе систерӗттӗм. Аван, Володя, санӑн ыйту тӑрасшӑн хӗрсем патне. Калӑпӑр, сирӗн юратнӑ каччӑ, савни, пӗрре курса саврӑм-ши передачӑра чи илӗртӳллӗ мӑшӑр ятне илме тивӗҫлӗ пулать. Вӗсене ҫакӑншӑн путевка параҫҫӗ те вӗсем пӗр эрнелӗхе калӑпӑр Италине тухса каяҫҫӗ. Таврӑнаҫҫӗ. Мӗнлерех кӗтсе илнӗ пулӑттӑр? Ун сывлӑхӗ пирки ыйтса пӗлнӗ пулӑттӑм. Пӗрремӗш ыйту. Кайран вӑл мӗн курни, мӗн илтни ҫинчен интересленӗттӗм. Хыҫҫӑн вара хӗрӗ пирки хӑй хӗрӗ мӗнле туйнине ыйтса пӗлнӗ пулӑттӑм вара унӑн ҫул ҫӳревӗн кашни утӑмне хам куҫ умне кӑларса тӑратма пултаратӑп пуль тесе шутлатӑп. Шухӑшлаттарать ӗнтӗ передачин ячӗ. Хаваслӑ хут купӑс мар-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та вӑл унта хутшӑнассине эпир пӗрле иксӗмӗр сӳтсе явнӑ пулӑттӑмӑр. Хутшӑнни вӑл питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен ку вӑл вӑйӑ кӑна. Тата эпир иксӗмӗр пӗр-пӗрин юратӑвне шанатпӑр, юрататпӑр пулсан, вӑл Италине кайса килнӗшӗн эпӗ савӑннӑ пулӑттӑм. Сывлӑх суннӑ пулӑттӑм. Унта ӑна тӳрех ыйту парӑттӑмччӗ. Эсӗ епле манпа юлатӑн е урӑххипе каятӑн тесе? Манӑн юратнӑ каччӑ ӗнтӗ вӑл пӗрре курсах савӑнӑҫлӑ передачӑна хӑйӗнпе пӗрле илсе кайнӑ пулӗччӗ. Вара эпир унпа Италине пӗрле кайса килетпӗр. Сан ыйтӑва илтес килет. Хӗрсен сире тивӗҫлӗ пулас тесессӗн вӗсен мӗнлерех пулмалла-ши? Эсӗ хӑв пек пул, эпӗ хам пек пулам. Эсӗ хӑвӑн хӑв пеклӗхӳпе мана ан ыратар, эпӗ хамӑн хам пеклӗхпе сана ыратармӑп. Уйрӑмах мана чӑваш пикисем килӗшеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен ҫепӗҫлӗхпе, сӑпайлӑхӗпе, тирпейлӗхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе. Хаваслӑ та йӑл кулӑ пулсан мана урӑх нимех те кил мар. Анчах та тата кусен хушшинче шанчӑклӑх пулсан, ӗненӳҫӗ пулсан вара эп сире ҫӳлти хӗвелпе кӑна танлаштарма пултартӑмччӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, таса тирпейлӗ. Упӑшкана итлетӗр. Килте ӗне сутӑр. Ачисем ытларах ҫуратӑр. Ҫавӑн пек. Тӑрӑш, Николай, сана ыйту. Ларакан хӗрсене ман ҫын пек ыйту парас килет. Пулас ӗмӗрте вӗсен ӑҫта, кам пулса килес килет? Ку ӗмӗрте ҫын пирки манӑн тепӗр ӗмӗрте те ҫынах пуласчӗ. Чӗрчунсем патнелле ытла чун туртӑнмасть, мӗншӗн тесен ҫын пек ӑсли те, вӑйли те тӗнчере ҫук пуль тетӗп. Ҫитес ӗмӗре эпӗ чее тилӗ пулса килеттӗм. Мӗншӗн тетӗр хӑвӑрах пӗлетӗр, тилӗсене ҫул уҫӑ. Пирӗн таврара мӗн чуль хуйӑх, ыйткалакансем, уксах-чӑлахсем, чирлӗ ҫынсем. Ҫитес ӗмӗр эпӗ таса ангел пулса ҫӗр ҫине анӑттӑм, Турӑ панӑ вӑйпа вӗсене пурне те инкекрен хӑтарнӑ пулӑттӑм. Кайӑк пулнӑ пулӑттӑм, мӗншӗн тесен кайӑк пек ирӗклӗ чӗрчун ҫуккӑ. Манӑн тӑвансенчен уйрӑлас килмест. Чи ҫывӑх тӑвансен килӗ ҫумне йӑва ҫавӑрса пурӑнӑттӑм. Хӗрпе каччӑ, каччӑ салтака кайиччен ӗмӗрлӗхех пӗрле пулма тупа тӑваҫҫӗ. Совет ҫарӗнчен киличчен пӗр виҫ уйӑх маларах унӑн савнине виҫ ҫуллӑха практикӑна аякри хулана ӗҫе яраҫҫӗ. Чӑтӑм ҫитереймесӗр эсир урӑххипе паллашатӑр. Ӑна ҫураҫма кайсан вӗсем аппӑшӗпе йӑмӑкӗ пулнине пӗлетӗр. Эсир мӗн тунӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Эп савӑнса кӑна тӑраттӑмччӗ ҫак ҫемьере ҫуралса ӳснӗ хӗрсем ман чӗрене тыткӑнлама пултарнӑшӑн. А котельме вара котелетӗмччӗ иккӗмӗшне. Мӗншӗн те салтакра шухӑш-туйӑмсем ҫӗнелсе улшӑнса килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та юлашки суйлав тӗрӗстерех пулнӑ пулчӗ. Юлап ҫавӑнпа хӑшӗн патне чун выртать. Тупа туни пӗрре вӑл, чун уже сивӗнсе выртасӑн. Юрату пулмасть ҫав. Паллах, ку лару-тӑру мана кӑмӑла каймасть. Ҫавӑнпа та ман ку каччӑна шеллес килет кӑна. Пӗрле чухне вӗсен вӑйӗ канӑҫлӑхпа лӑпкӑлӑхра пулнӑ. Уйрӑлса кайсассӑн ҫак вӑй ҫухалнӑ. Ҫак пушӑ вырӑна шӑпа ятлӑ усал, усал вӑй вырнаҫнӑ. Ҫак ыйтӑва хуравланӑ чухне эпӗ шӑпана парӑнмасӑр лӑпкӑлӑхпа канӑҫлӑх шыранӑ пулӑттӑм. Питӗ аван. Эпӗ хӗрсене ҫакӑн пек ыйту парасшӑн. Енчен те эсир пӗр-пӗр каччӑна килӗштерӗр пулсан, ӑна хӑвӑр туйӑмӑрсене мӗнлерех пӗлтернӗ пулӑттӑр? Ҫыру урлӑ-и, шӑнкӑравласа е куҫа-куҫӑн калаҫса? Эпӗ каччӑна ҫав тери килӗштеретӗп пулсан, хамӑн туйӑмсене ҫыру урлах уҫса панӑ пулӑттӑм. Мӗншӗн тесен унпа тӗл пулсан е сассине илтсенех эпӗ хумханнипе, вӑтаннипе хамӑн калас сӑмахсене калайма пултараймастӑп. Енчен те эп ӑна чӑнахах та килӗштерсе пӑрахнӑ пулсан питӗ вӑйлӑ. Эп ӑна пӗр ҫӗр хут курса ҫунаттӑмччӗ. Кайран вунӑ хутчен телефонпа шӑнкӑравласа хам калаҫмасӑр ун сассипе киленнӗ пулӑттӑм. Кайран ларса пӗр ҫыру ҫырнӑ пулӑттӑм. Хамӑн туйӑмсене тӗлпулура уҫса парӑттӑмччӗ пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен тӗлпулура ҫын кӑмӑлне те, туйӑмне те лайӑхрах пӗлеттӗмччӗ. Телефонпа шӑнкӑравласан вара вӑл трубкине те хума пултарӗ. Ҫырупа ҫырсан пурне те ҫырса пӗлтерейместӗн. Ҫырупа та мар, телефонпа та мар. Тӗлпулура кӑна уҫса панӑ пулӑттӑм, мӗншӗн тесессӗн эпӗ питӗ тӳртен калаҫма юрататӑп. Амӑшне пӑх та хӗрне ил теҫҫӗ ваттисем. Эсир ҫак ватсен халапне мӗнле хаклатӑр? Паллах ӗнтӗ, хӗрачи ытларах чухне амӑшӗ пекрех. Ӑна пурнӑҫ улӑштарма та пултарать. Ҫавӑнпа та ку ыйтура эпӗ ытларах хамӑн чӗрене итлетӗп. Енчен те хӗрӗ амӑшӗ пекех ҫынри тасалӑха упрассине йышӑнать пулсан, ӑна ӳстерсе малалла тӑсма килӗшет пулсан, амӑшне пӑх та хӗрне ил тенипе ҫеҫ мар, улми улмуҫҫинчен аякра ӳкмест тенипе те килӗшетӗп. Ку сӑмахсенче тӗрӗслӗх те пур. Анчах та хӗр ял пурнӑҫра амӑшпе кӑна пурӑнмасть, унӑн тавракурӑмӗ, пуласлӑхӗ хӑйӗн тус-юлташӗсенчен килӗшет, кампа ҫавсенчен тоже килӗшет. Ялти пасарта ҫамрӑк ӗне илнӗ чухне те амӑшӗ сӗтне мӗнлерех пар-ши-ха тесе ыйтаҫҫӗ вӗт. Пӗр-пӗрин шухӑш-кӑмӑлне аван тӗпчерӗр эсир, халӗ кӑшт канса илме те пултаратӑр. Эпӗ вара сцена ҫине Александр Мингалев юрӑҫа чӗнетӗп. Кӗтсе илӗр! Асамат кӗперӗ автор юрлать. Хӗвелӗ тӳпене шур пӗлӗтсем тултарӗҫ, чашӑртатса типсе ҫумӑрлаҫҫӗ. Вӑл ҫурӗ те кӑштах, тумларӗ те ҫухалчӗ. Каллех хӗвел ҫутатрӗ ҫӗнелнӗ ҫӗр ҫине. Кӗвӗк-кӗвӗк шевлесем тумламсемпе выляҫҫӗ. Ҫут асамат кӗперӗ тӗрлеҫҫӗ тӳпере. Ача чухнехи пек чупса тухасах килет. Ҫичӗ тӗслӗ асамат кӗперӗ айӗнче. Манми ачалӑхма асамла урхамаха илсе каять тахҫан. Ирттернӗ кунсене хӗвел ҫумӑрӗпе уйра ҫаран чупмашкӑн куҫ-кӗсӗле тулса кӑвак чечексенчен кӗвӗк-кӗвӗк шевлесем тумламсемпе выляҫҫӗ. Ҫут асамат кӗперӗ тӗрлеҫҫӗ тӳпере. Ача чухнехи пек чупса тухасам килет. Ҫичӗ тӗслӗ асамат кӗперӗ айӗнче. Виҫҫӗмӗш ӗҫре ҫамрӑксен хӑйсен пултарулӑхӗпе, тӗрӗсрех каласан, хоббипе паллаштармалла. Пушӑ вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем тӑватӑр тархасшӑн, Володя? Манӑн пушӑ вӑхӑт ытларах кӗнекесемпе ҫыхӑннӑ. Те хобби ку, те хобби мар, ӑна хам та пӗлместӗп. Хӑш чухне чун кӳтсе ҫитсессӗн тӗрлӗрен эрӗш-мерӗшсем ӳкеретӗп. Халӗ эп вӗсене хӑш-пӗрисене сире кӑтартасшӑн. Е чуна ытла та хытӑ ыраттарчӗҫ пулсассӑн эп сӑвӑ ҫыратӑп. Ҫавӑнпа та халӗ эпӗ хамӑн юлташа. ҫывӑх юлташа халалланӑ пӗр сӑввине вуласа парасшӑн. Сунчӑк ӑшӗнче ҫӑвать ӑш ҫумӑр, Чан сассине вӑл лӑпкӑн сивӗтсе те ир, те каҫ, те тӗлӗк. Ӑҫтан пӗлес, тен, вилнисен ыйхи сывлать, сывлать, чӑтса тӳсни канать. Ак эйсен ҫилӗ симӗс куҫҫуль витӗр тухса пӗрлешрӗ ҫутӑ уйӑхпа. Тӗтӗм ҫӑта-ҫӑта арканнӑ читлӗх каллех хура ҫӗртен шӑтса хӑпарчӗ хуҫӑлма. Ав ман сукмак, куратни, Атӑл ҫийӗ. Ан ман, эп пынӑ чух ман сунчӑка эп кайрӑм. Алсуна хывсам. Ку юрра асамлӑ юмах пек ачалӑх парнеленӗшӗн атте-аннене тав туса ҫырнӑ. Ача чухне, пӗчӗк чухне пӑхаттӑмччӗ, пӑхаттӑмччӗ тӳпенелле. Шап-шурӑ, шурӑ, шурӑ, шурӑ пӗлӗтсем Шӑваҫҫӗччӗ таҫта-таҫта инҫенелле. Пӗлӗтсем, пӗлӗтсем, ачалӑхӑмӑн таса ҫут ӗмӗчӗсем. Пӗлӗтсем, пӗлӗтсем, ачалӑха таҫта илсе кайнӑскерсем. Ӳссе ҫитсен, ялтан кайсан, пӑхаттӑмччӗ, пӑхаттӑмччӗ тӳпенелле. Шап-шурӑ, шурӑ, шурӑ, шурӑ пӗлӗтсем. Анчах вӗсем тухаҫҫӗ темшӗн мӑрьесенчен. Пӗлӗтсем, пӗлӗтсем, хӑшсем эсир, хӑшсем эсир, чӑн-чӑннисем. Пӗлӗтсем, пӗлӗтсем, хуласенчи ултавлӑ шурӑ тӗтӗмсем. Пӗчӗк чухне, ача чухне пӑхаттӑмччӗ, пӑхаттӑмччӗ тӳпенелле. Шап-шурӑ, шурӑ, шурӑ, шурӑ пӗлӗтсем шӑваҫҫӗччӗ таҫта-таҫта инҫенелле. Эпӗ хам пушӑ вӑхӑта ытларах живопиҫпе аппаланма юрататӑп тата йывӑҫ касма юрататӑп. Кӑтартма пултарап хам ӗҫсене. Хирсем, ҫак портрета сирӗн ятпа та кӳме пултаратӑп. Манӑн паян сирӗн умӑрта Есенин сӑввине вулас килет. Эс мана савмастӑн, шеллеместӗн, сӑнӑм-пуҫӑм ҫук-и вара ман? Куҫӑмран пӑхмасӑр чӗтӗреттӗн, хулпуҫҫи ҫине ална хуран. Ҫамрӑкскерӗм, шӑл йӗрсе кулаттӑн, ни ачаш санпа эп, ни кӑнттам. Эс миҫемӗшне-ши ыталатӑн, миҫе ал курса, миҫе тута. Пултӑрах, эс тимлӗн те пӑхмастӑн. Тен, аса илетӗн урӑхне? Хам та эп сана питех савмастӑп, шухӑшпа туяп инҫетрине. Ҫак хӗрӳлӗх шӑпа мар, пӗлсемӗр. Вӑл сасартӑк кайнӑ пуҫланса. Ӑнсӑртран курса паллашнӑ евӗр уйрӑлӑп эп лӑпкӑн ҫеҫ кулса. Эсӗ те хуҫӑлупа-ҫке сӗнккӗн салатса хавассӑр кунсене. Чуп туса курманнине ан тӗкӗн, кӑчӑк ан турт хӗм ҫипписене. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ хитре те илемлӗ юрӑсем итлеме юрататӑп. Халӗ эпӗ сире Ҫилҫунат репертуарӗнчен хам кӗвӗленӗ юрра юрласа парасшӑн. Шӑнчас ятлӑ. Шӑнчас вӑл эпӗ хам ҫуралса ӳснӗ ял. Тарават пулас килсен, ырӑ ят илес тесен, кӑмӑл тулӗ наччасрах, шӑпчӑксем лешӗн часра. Шӑнча, шӑнча, шӑнчасра, Ҫӑлтанах юхать сӑран, Йыхӑрать пӗр чӑнласа. Килсе курӑр шӑнчаса, Шӑнча, шӑнча, шӑнчасран, Ҫӑлтанах юхать сӑран. Йыхӑрать пӗр чӑнласа, Килсе курӑр шӑнчаса. Сар хӗре курас килсен, савнине тупас тесен, кӑмӑл тулӗ наччасрах, шӑпчӑксем лешӗн часрах. Шӑнча, шӑнча, шӑнчасрах, Ҫӑлтанах юхать сӑран, Йыхӑраттар чӑнласа. Килсе курӑр шӑнчаса, Шӑнча, шӑнча, шӑнчасран, Ҫӑлтанах юхать сӑран. Йыхӑратпӑр чӑнласа, Килсе курӑр шӑнчаса. Ирина хӑй ҫырнӑ сӑввисенчен пӗрешне каласа парасшӑн. Кашнинчех сан сӑнарна аса илсен, темшӗн те ыратать манӑн чӗрем. Эс килсем, сана кӗтет вӑл. Эс килсем, эс илтсем, сана чӗнет вӑл. Эс илтсем, пӗр сана кӑна юратӑп хамӑн юлнӑ пурнӑҫра. Пӗр сана кӑна эп савӑп, анчах ҫук-ҫке эс ҫумра. А каллех сан сӑнару куҫ умӗнче темшӗн тек ҫунтарать ман чӗрене. Эс пӗлсем, сана манаймӑп нихӑҫан, эс илтсем, сана кӗтетӗп эп ялан. Паян каччӑсенчен пӗри, ҫак иккӗмӗш номерпе лараканни, кам сӑннине туйса илтӗр-и? Интересно, нумайӑшӗ ҫавӑн пек калаҫҫӗ. Эпир халь фонограмма яма ыйтатпӑр. Вӑл вара паян Стас Владимиров ролӗнче. Ялтӑрка хитре хӗр куҫӗ илӗртет-ҫке хӑй патне. Чӗрене манне вӑл уҫӗ, анчах куҫӗ кӑмӑла. Эп курап ҫав ялтӑр ҫуттӑн ӑшӗнче хам иртнине. Ҫавӑнпа санран кӑшт юттӑн уйрӑлап ҫак ирхине. Ҫу чухне хӗвел ҫути ытла та тӗксӗм курӑнать. Таҫта вӑраха ҫӳресем килсем часрах ман патӑма. Ҫук чухне хӗвел ҫути ытла та тӗксӗм курӑнать. Таҫта вӑраха ҫӳресем килсем часрах ман патӑма. Хӗрсем хушшинче чӑваш пики ларать, чӑваш ҫи-пуҫӗ тӑхӑннӑ илемлӗ пике. Вӑл вара чӑваш ташши парнелесшӗн. Хисеплӗ туссем, кӗҫех эпир Россия ресторана каятпӑр хӑнана. Пире чӗнме те килчӗҫ ав Мария Сергеевна Иванова, унти повар. Мария Сергеевна, пире кунта тухма ыйтатпӑр. Ҫемьере ашшӗпе амӑшӗ лайӑх туслӑ пулсассӑн ачисем те туслӑ пулаҫҫӗ. Пирӗн ресторан директорӗ Николай Тимофеевич, завпроизводством Валерий Семенович. Вӗсем ертсе пынипе, вӗсем илсе пынипе хальхи вӑхӑтра пирӗн коллектив питӗ туслӑ ӗҫлет. Ыйтасшӑнччӗ, енчен те ҫакӑнта паян тӗл пулнӑ хӗрсемпе каччӑсем пӗрлешес шухӑшпа пирӗн пата пыч пулсассӑн унта туй ирттерме май килӗ-ши? Ой, туйсем эпир хапӑл тусах кӗтсе илетпӗр. Яланах пирӗн пата туй ирттерес пулсассӑн маларах пырса заявка парас пулать. Или ашшӗ-амӑшсен юбилей ирттермелле пулсассӑн ҫуралнӑ кунсене вӑл студентсем вӗренекенсем обязательно хамӑр пата хаваспах кӗтсе илетпӗр. Туссем, чӑнах та эпӗ вӗсемпе килӗшӳ тума карӑм та Валерий Семенович мана зав производствӑн текенни питӗ лайӑх хӑналарӗ, унтанпа кӑштах тулнӑ пек туятӑп хама. Ҫӳрӗр каччӑсем. Яшсем, паян сире ӑнать пулсассӑн хӑвӑра килӗштернӗ хӗре ҫураҫма кайма пултаратӑр. Халӗ чи кӗтнӗ пӑлхануллӑ самант эпӗ мана пулӑшакансене кӑтарту паллисем илсе тухма ыйтатӑп. Надя, тур пӳрни алӑк умнех килет те енчен те сан пата ҫак каччӑсенчен тӑваттӑшӗ те килсессӗн эсӗ хӑшне суйланӑ пултӑн? Мӗнпе килӗшрӗ сана Николай? Унӑн калаҫни килӗшрӗ. Ҫепӗҫ сасси. Тен, ҫавӑнпа та суйласа илтӗм пуль тетӗп. Аван тавтапуҫ. А Коля сана Надежда килӗшнӗ, анчах та ун хушамачӗ Федор мар Захарова. Вӑл хӑйӗн черченлӗхӗпе, Ӗлӗккенлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе килӗшрӗ мана. Ҫавӑнпа суйлас терӗм. Надя мӗнле хуравлӗ ку ыйту ҫине? Эпӗ ӑна пӗрре курсах саврӑм. Николай, Надя пӗрремӗш, пӗрремӗш телейлӗ мӑшӑр хальлӗхе. Мӗнпе килӗшрӗ, Надя? Надя мана хӑйӗн пурнӑҫне ҫемьелӗх ҫинче тытса тӑни килӗшрӗ. Тата ун сӑпайлӑхӗ, хитре йӑл кулли. Юрӗ. Юрӗ Лидӑна кӑмӑлланӑ. Мӗншӗн? Сӑмахсем ҫук. Эсӗ те мана питӗ килӗшетӗн, анчах ман чун темшӗн тӑваттӑмӗш номере, тӑваттӑмӗш каччӑна суйласа илчӗ. Теме чуна чӗлхесӗр туса панӑ, вӑл мана мӗншӗн суйласа илнине каламарӗ. Володя мӗн калать? Тӑваттӑмӗш номер. Лида, Володя, каллех килӗшӳллӗ мӑшӑр. Саламлатпӑр сире. Ирина мӗн калать? Иккӗмӗш номер вӑл та Кольӑна килӗштернӗ. Мӗншӗн килӗштерни ман хамӑншӑнах юлтӑр пуль тесе шутлатӑп эп. Ҫынна уҫса калас мар пуль. Ҫапла вара, хисеплӗ куракансем, паянхи уявра пирӗн икӗ мӑшӑр, икӗ хӗрпе каччӑ пӗр-пӗрне тупрӗҫ. Ҫак саламлӑ ҫырусене илес пулсассӑн, сана курсан хӗлле те ҫуркунне астӑватӑр-и? Эпир ӑна чӑн малтан ҫырнӑччӗ. Коля Филиппов ҫапла ҫырать. Сана курсан чӗре тапранчӗ, туйӑм ман вӗҫрӗ ҫӳлелле, ӗмӗтӗмсем мана мала шӑваҫҫӗ, хавхалантараҫ чунӑма. Вот ҫавнашкал ҫыру ҫырнӑ вӑл Надежда Захарова патне. Надежда вара Коля патне ҫырнӑ ҫырура та ҫак туйӑмсенех, ҫак черченӗхех эпир куратпӑр. Сана курсан хӗлле те ҫуркунне чунран кӗтетӗп эпӗ савнине. Тен, эсӗ пулӑн манӑн тӗлӗкре, эп вӑрансан шутланӑ каччӑ аякри. Лида Володя патне ҫырать. Сана курсан хӗлле те ҫуркунне. Кунпа каҫа пӑтраштарса яратӑп. Пулинччӗ пурнӑҫ ӗмӗр ҫуркунне, вара тин пурӑннӑ тесе хама шутлатӑп. Григорьев Володя ҫырӑвне вара Лида та, Ирина та кӑмӑлланӑ. Сана курсан хӗлле те, ҫуркунне те уҫланкӑри ҫӑлкуҫ юрриллӗ сас чӗрен чӗрийӗ витӗр ҫӑлтӑр ҫуллен санӑн сӑнна ман пит ҫинче тӗрлет. Эс пуррине пӗлсе тӑрса, эс ҫумрине пӗлсе тӑрса пурӑнас килет, савнас килет, ӗмӗр санпа пулас килет, пурӑнас килет, савнас килет, ӗмӗр санпа пулас килет. Саншӑнах ҫухатрӑм канӑҫа, саншӑнах ҫунатӑп каҫсерен. Эс кӑна, савниҫӗм, эс кӑна, ман умра тӑратӑн кунсерен. Тавтапуҫ. Халӗ яшсене сӑмах паратпӑр. Вӗсем чун савнисене чечек ҫыххисем парнелеҫҫӗ. Тархасшӑн, Володя. Лида, санӑн чуну ҫак чечексен илемӗ пек илемлӗ пултӑр. Передачӑна хутшӑнса пӗрле мала тухнишӗн ман сана тав тӑвас килет. Надя, ҫак чечек ҫыххине эп сана халалласа, мухтаса парнелесшӗн. Яланах ҫакӑн пек хитре те капӑр, ырӑ кӑмӑллӑ тата телейлӗ пулмалла пултӑр. Туссем, яланхи пекех уяв вӗҫӗнче эпир чи килӗшӳллӗ мӑшӑра палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та тимлӗрех пулӑр. Хӑвӑр килӗшнӗ мӑшӑра алӑ ҫупса саламлама ан манӑр. Эпӗ вара сцена ҫине Александр Мингалев юрӑҫа чӗнетӗп. Шур пӗркенчӗк. Ҫамрӑксем вальс ҫаврӑнаҫҫӗ. Пӗркенчӗкпе витӗнет. Эс ларан темӗте. Кӗр юри янӑрать хуллен. Хускатса кашнине. Качча пачӗ сана паян, паян, савӑнса тантӑшсем. Сыв пулашрӗҫ тӑван килте, килте, ял-йышсем, тӑвансем. Янӑрать, янӑрать тавра. Купас кӗвӗ калать, кӗвӗ калать. Мӗншӗн ман салху чунра? Кам мана, мана ӑнланать? Мӗншӗн, мӗншӗн-ши сан ҫумра? Эп лармастӑп паян, эп лармастӑп паян. Мӗншӗн, мӗншӗн-ши эс мана пӑхаймарӑн куҫран, пӑхаймарӑн куҫран? Туссем, пирӗн передача вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Паянхи уявра ӑна эпир куракансем хакланӑ тӑрӑх, алӑ ҫупнӑ тӑрӑх хакларӑмӑр. Чи килӗшӳллӗ хӗрпе каччӑ ятне Лидӑпа Володя тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсене эпир вӗсене Тарьевӑн суту-илӳ ҫурчӗ ятарлӑ парнесемпе чыслать. Ҫӗнӗ киле тулли ҫута шӑпта ҫӑлтӑр Кунсӑр пуҫне ӳкрӗ ҫӗре. Надежда Надеждӑпа Кольӑна тата Лидӑпа Володьӑна пирӗн тӗп спонсор Ҫӗнӗ Шупашкарти защита страхлакан пӗрлешӳ Волжанка кану ҫуртне кайма путевка парать. Курӑн акционерлӑ пӗрлешӳ пулӑшнипе Россия ресторан ҫамрӑксене пурне те хӑнана чӗнет. Ҫакӑнпа эпир вӗҫлетпӗр, тепре тӗл пуличчен чипер. Мӗншӗн, мӗншӗн-ши сан ҫумра? Эп лармастӑп паян, эп лармастӑп паян. Мӗншӗн, мӗншӗн-ши эс мана пӑхаймарӑн куҫран? Пӑхаймарӑм куҫран. Туссем, ак Ҫӗнӗ ҫул та ҫитрӗ. Ҫӗн ҫӑлтӑр ӳкрӗ тӳперен. Ҫав ҫӑлтӑр йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр, ыр пурнӑҫ кӳтӗр ӳлӗмрен. Паянхи кун малашлӑх ҫулӗн пуҫламӑш утӑмӗ пулинччӗ, пӗрне-пӗри саван чунсем ӗмӗрлӗхе телей тупинччӗ. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем, ҫӗнӗ телейпе саламлать сире пӗрре курсах саврӑм-ши передачӑн пултарулӑх ушкӑнӗ. Пирӗн кӑларӑмӑн тӗп спонсорӗ Защита страхлакан пӗрлешӳ Жигули фирма ырлӑх-сывлӑх ӑнӑҫу сунать. Паянхи уяв Шупашкарти ГИС ресторанта иртет. Юмах тӗнчи кунта самантлӑх иртние манӑҫа тухать, асра юлать хаваслӑ яшлӑх. Умра сар хӗр куҫран пӑхать. Ыр тӗлӗке хулленсирем те яш-кӗрӗме чӗнем вӑййа. Саламлӑр, каччӑсем тухаҫҫӗ. Стас. Николай. Володя. Коля. Чипер хӗрсем те пухӑнаҫҫӗ. Кӗтсе илсемӗр Валентина. Наталья. Лилия. Наташа. Пӗр вырнаҫса ларсамӑр. Кӑшт хӑвӑрпа паллаштарсамӑр. Эпӗ Валентина Иванова. Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнче ҫуралнӑ. Хам ҫинчен манӑн нумаях калаҫса ларас килмест. Эсир ман ҫинчен малалла вӑйӑ иртсе пынӑҫемӗн пӗлӗр. Халӗ вара ҫак самантпа усӑ курса пӗтӗм куракансене, паянхи вӑйӑра хутшӑнакансене, пӗтӗм телекуравҫӑсене ырӑ каҫ, телейлӗ вӑхӑт сунас килет. Мана вара аттепе анне юратса Наташа ят панӑ. Эпӗ студентка, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗренетӗп. Мана Лиля тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Первомайски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпӗ Наташа пекех Чӑваш педагогика институтӗнче вӗренетӗп виҫҫӗмӗш курсра. Ҫӑлтӑр гороскопӗ тӑрӑх Скорпион. Мана Наташа Романова тесе чӗнеҫҫӗ. Эп Ҫӗрпӳ районӗнчи Чаллӑхӗрри Кӑнаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра Кӳкеҫ больницинче вӑй хурса ӗҫлетӗп. Стас Чӑваш университетӗнче вӗренетӗп, тӑваттӑмӗш курс студенчӗ. Паянхи каҫа ҫак чипер хӗрсемпе аван ирттерессе шанатӑп. Сире ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ пысӑк туйӑмсем сунатӑп. Николай Апроськин, Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн тӑваттӑмӗш курс студенчӗ. Гороскоп тӑрӑх эпӗ ту качаки, ҫавӑнпа та ту ҫинче кӑна курса кӑрас темерӗ, аялла та ҫӗр ҫине анса курас терӗм. Володя Захаров. Хӗрсен кӑмӑлӗнче илемлӗхпе черченлӗхе хак паратӑп. Паян та ман тӗле ҫӑлтӑр ӳкессе шанатӑп. Эпӗ, Коля. Хушаматӑм манӑн Крупинов. 22 ҫул каялла Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти педагогика училищи пӗтернӗ. Хальхи вӑхӑтра Етӗрне районӗнчи Чаканар шкулӗнче ачасене вӗрентетӗп. Тавтапуҫ. Ку уяв пуҫламӑшӗ кӑна-ха, Ҫӗнӗ ҫул пуҫламӑшӗ. Эппин, пӗрремӗш саламлӑ ҫыру та Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пултӑр. Тархасшӑн, хисеплӗ куракансем, паянхи асамлӑ кун эсир те хӑвӑр тӑван-пӗлӗшсене, тус-тантӑшсене, ҫакӑнта паллашу каҫне хутшӑнакансене Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлама пултаратӑр. Тархасшӑн, уҫӑ микрофон. Атте-аннене, ҫывӑх тӑвансене, юлташсене, пӗрле ӗҫлекенсене Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ҫӗнӗ ҫул ватти-вӗттине ырлӑх-сывлӑх, ҫамрӑксене валли тулли юрату илсе килтӗр. Ҫӗрсум пуличчен ҫӗртус пултӑр теҫҫӗ. Стасӑн ҫӗртус пуррине эпӗ шанатӑп. Ҫавӑнпа та ҫак савӑнӑҫлӑ каҫра паян ҫӗрте пӗрремӗшне, чун савнине тупасса шанатпӑр. Эпир санпа, Стас. Чи ҫывӑх юлташа Коля Апроскина саламлама килтӗмӗр кунта. Уншӑн пӑшӑрханатпӑр эпир пурте. Коля паян ҫак каҫ пӗлсех тӑр. Пӗтӗм Чӑваш педагогика институчӗ санпа пӗрле паян. Сана ӑнӑҫу сунатпӑр. Паян кунта мана пулӑшакансем Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Таньӑпа Ева. Вӗсем мӗн калӗҫ? Ҫӗнӗ ҫулта мӗн кӗтетӗр? Паллах, кашни студентӑн вӑл пӗрремӗш ӗмӗчӗ экзаменсене лайӑх тытса каникула каясси пуль тесе шутлатӑп. Манӑн та ҫавах. Тата Ҫӗнӗ ҫул мана нихҫан пулман телей, вӗренӳре ҫитӗнӳсем, вут-хӗмпе хыпса тӑракан юрату парнелессе шанатӑп. Ҫак самантпа усӑ курса эпӗ хампа пӗрле вӗренекен хӗрсене, юлташсене, вӗрентекенсене, аттепе аннене, шӑллӑма Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Студентӑн тӗп ӗҫӗ вӑл вӗренесси, Ӑс пухасси. Наташа хӑйӗн пекех пултаруллӑ та чипер яшпа, хӑйӗн ӗмӗтӗнчи принцпа тӗл пуласса шанатпӑр. Эпир Валентина Ивановӑшӑн сасӑлама килтӗмӗр. Эпир пурте пӗрле ӗҫлетпӗр, питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Пурте 53 шкулта ӗҫлетпӗр. Валентина Ҫак асамлӑ арчана хӑйӗнчен ниҫта та хӑвармасть. Паян ҫак вӑййа хутшӑннӑ май кӑна ҫак арча пирӗн алла лекрӗ. Зодиакӑн вӑкӑр паллинче ҫуралнӑ май унӑн талисманӗ те пӗрле. Уҫса пӑхар-ха ҫак асамлӑ арчине. Мӗн пур-ши унта? Ҫур пайӗнче шкул хатӗрӗсем. Тата ҫурринче вара ал айӗнчи косметика. Йӑлтах паллӑ, ку Валентинӑн кашни кун ӗҫре кирлӗ хатӗрсем. Ачасене ӑс парать. Экран ҫинче йӑлкӑшать. Вӑхӑт упрама пӗлет. Пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Эсӗ, каччӑ, хатӗр пул, пултӑр санӑн чаплӑ мул! Тавтапуҫ, юлташсем, уява килнисем хушшинче Елена Леонтьева юрӑҫа куратӑп. Лена, иртнӗ ҫул сана пысӑк ӳсӗмсем парнелерӗ. Эсӗ сцена ҫине тухса хӑвна ӑсталӑхна кӑтартрӑн. Ку шая ҫитме мана ӗнтӗ Петр Романов ертсе пыракан студи питӗ пулӑшрӗ. Вӗсене ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн юррисем мана нихҫан та йӑхтарса ҫитерес ҫук пуль тесе шутлатӑп. Тата тепӗр хутчен эпӗ пурне те ҫакӑнта курма килнисене, хӗрсемпе каччӑсене тата тепӗр хутчен Петр Романов ертсе пыракан Чӑваш эстрада студине Ҫӗнӗ ҫул ячӗпеле чун-чӗререн саламлатӑп. Елена Леонтьева ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Лена, ҫак чечексем сан йӑл-куллуна татах та ҫепӗҫлӗх кӳринччӗ. Конкурса хутшӑнакан яшсем те каярахпа хӑйсен хӗрӗсене чечек ҫыххисем парнелӗҫ. Анчах та унччен пӗр-пӗрне тӗплӗнрех пӗлни кирлӗ. Пирӗн тепӗр ӗҫ, ыйту, хурав. Тархасшӑн, хӗрсем. Манӑн каччӑсем патне ҫакӑн пек ыйту пур. Калӑпӑр, эсир авлантӑр. Сирӗн мӑшӑрӑр вара ӗҫрен пушӑ вӑхӑтра художествӑллӑ пултарулӑх ушкӑнне ҫӳрет. Ҫавна май сирӗн килти ӗҫсем, ача садне кайса килесси, апат пӗҫересси ытларах сирӗн ҫине тиенет. Ҫак, паллах, йӑлӑхтарса ҫитерме те пултарать. Ҫак упӑшка вырӑнӗнче пулнӑ пулсассӑн эсир мӗн тунӑ пулӑттӑр? Пирӗн мӑшӑрӑмпа кун пек ыйту сиксе тухман пулнӑ пулӗччӗ. Ӗҫе кам тӑвассине эпир унпа иксӗмӗрӗн иксӗмӗр пайламан пулнӑ пулӑттӑмӑр. Паллах, ман арӑм та ӗнтӗ вӑл хӑйӗн Ҫунать-ҫке хушрӑн, эс мана телейлӗ турӑн. Юрату ялан эс пурӑн. Ҫамрӑксемшӗн, ваттисемшӗн. Пур кӑварлӑ чӗресем. Эпир вара тантӑшсемпе пӗр-пӗр вӑйӑ вылянӑ чухне яланах ертӳҫӗ пулнӑ. Паян та каччӑсене вӑйӑра курса вӗсен пултарулӑхӗпе тимлӗхне тӗрӗслесшӗн. Тархасшӑн каччӑсем сире тӑма ыйтатӑп. Шантарсах калатӑп, сирӗн нимех те тумалла мар, шутламалла та алӑ ҫупмалла ҫеҫ. Вӑйӑ пӗтӗмӗшле ҫакӑнтан тӑрать. Халь эсир пӗререн пуҫласа малалла шутлама тытӑнатӑр. Анчах та виҫҫӗпе пӗтекен е виҫҫӗ ҫине пайланакан число вырӑнне алӑ ҫупса илмелле. Числоне калас ҫук. Йынӑшаканӗ вӑйӑран тухса ӳкӗ, вӑйӑ ҫӗнӗрен пуҫланӗ. Атӑр пуҫлар. Пӗрре. Иккӗ. Тӑваттӑ. Пиллӗк. Володин тухмалла пулчӗ вӑйӑран малалла. Саккӑрта ҫапла. Саккӑр. Вуннӑ. Ларӑр, ларӑр. Питӗ тимлӗ пулмалла. Саккӑр хыҫҫӑн. Вуннӑ. Вунпӗр. Вунвиҫҫӗ. Хӑвӑрах курса тӑтӑр. Коля ку вӑйӑра чи тимлӗ каччӑ пулчӗ. Пуҫламӑш классенче йӗркеллех вӗренсе пынӑ курӑнать. Николай. Пушӑ вӑхӑтра юлташсемпе пӗрле пухӑнсан эпӗ атте пекех халапсем калама юрататӑп. Халӗ атте ҫинчен пӗр халап каласа паратӑп. Пӗррехинче ҫамрӑк чухне атте ӑста вӑйӑҫ пек хӑйне кӑтартас тесе хӗрсем пухӑннӑ вырӑна хут купӑс вылятса пырать. Ҫав вӑхӑтра унӑн юлташӗ ҫырма тӗпӗпе хут купӑс выляса пырать. Ҫапла атте хӗрсем хушшинче хӑйне валли пӗр хӗрне ҫаклатать. Манпа та ун пек тӗслӗхсем пулкаланӑ. Ун пирки вара хама суйласа илнӗ хӗре каласа парӑп. Ку тӗлпулӑва эпӗ ҫамрӑк ачасем валли ятарласа ҫакӑн пек чӑваш тӗррипе хатӗрленӗ ал тутрисем илсе килтӗм. Иккӗнче те пӗр пекех. Ҫак ал тутрисене эпӗ ҫамрӑксене парнелесшӗн. Чӑваш тӗрри питӗ илемлӗ. Тӑхӑннӑ кӗпене хам алӑпа ҫӗлесе хам тӗрленӗ кӗпе пулса тӑрать. Юрлассине, ташлассине, кӗнеке вулассине, хамӑн сывлӑха ҫирӗплетессине эпӗ хобби теейместӗп. Хобби тесе эпӗ интереслӗ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫнине, вӗсен хӑйне евӗрлӗхне, вӗсен хӑйне евӗрлӗхне курма пултарнине кӑна калама пултаратӑп. Пӗчӗккӗ чухне эп артистка пулма ӗмӗтленеттӗмччӗ. Анчах та ӗмӗтленни пурнӑҫланмарӗ. Ҫапах та пурнӑҫра эп хама артистка тесе шутлатӑп. Ытларах сцена ҫинче выляма, юптарусем калама, шӳтлеме кӑмӑллатӑп. Халь сире Александр Галкин ҫырнӑ Мӑрӑлти кушак юптаруна вуласа парасшӑн. Халь эп ватӑ мар-ха, хитре-ха, вӑй-халта манӑн самаях, ҫи-пуҫӑм, сӑнӑм та чипер-ха, пулинччӗ мӑшӑр ҫамрӑкрах. Ӗмӗтленсе ларать кушак пылаккӑн, чӳречерен пӑхкаласа хӑяккӑн. Сасартӑк асӑрхать, урампала ҫап-ҫамрӑк ӑтӑр ярӑнса пырать. Да, да, мӑрӑлтатать кушак, епле вӑл хӳхӗм, кӗлетки епле. Утти, утти тата мӗнле? Вӑт, ӑшӑнтармӑш япала. Ан тив, хуть мӗн пултӑр. Атя, ача-пӑча-и, арӑм-и, к чертям каятӑп ун патне. Ах, ӑтӑрам, тет тытса ун аллинчен. Сана юратнӑ пек эп никама юратман ку таринччен. Пӗлсем, ҫут тӗнчере пурӑнатӑп эп пӗр пӗччен. Пӗччен? Чӑнах-и? Е суян? Ҫук, эп ӗмӗрне суйман. Ҫулталӑк пурӑнать кушак ҫӗн мӑшӑрпа. Пурӑнмаллаччӗ-ха татах унпа. Ҫук ҫав, йӑлӑхтарать пӗр пурнӑҫ ӑна часах. Урамалла уҫҫӑнах мӑрӑлтата пуҫлать вӑл. Пӗр чипер кун вара кушак йӑп ҫухалать куҫран. Ҫитет хыпар та ҫийӗнчех. Мӑрӑлтатать иккен вӑл халӗ сӑвӑр патӗнче. Анчах пурӑнать тет алӑк хыҫӗнче кӑна. Хам Чӑваш педагогика патшалӑх институтӗнче индустриаллӑ педагогика факультетӗнче вӗреннӗ май вӗренӳ планӗпе пӑхнӑ тӑрӑх тата хамӑн та чун выртнӑ тӑрӑх ҫавӑн пек йывӑҫран каскаласа тума юрататӑп. Питӗ нумай япаласем илсе килме май килмерӗ. Валентина Ивановна хобби вара каллех хӑйне евӗр хобби, вӑл эстрада юррисем кӑмӑллать. Килчӗ каҫ каллех пӗр пӗччен, Ик ҫын куҫҫульне вӗҫет пӗччен. Инҫете эс пит курма ҫук сана, Ӳпкелеймӗп эп хамӑн шӑпама. Пӗлейместӗп пуль пурӑнма саман, Камӑн чӗрене икке пайлама. Тӗлӗксем кичем эс аякрипе, Кантӑка хуплать хура каҫ мӗлке. Эп ҫурта ҫутап ҫул ҫути ешӗл, Унӑн ҫул ҫинчи ӑраскалӗшӗ. Туп мана савни ҫак тӗттӗм ҫӗрте, Туп та ыталап лар манпа пӗрле. Пӗлейместӗп пуль пурӑнма саман, Камӑн чӗрене икке пайлама. Тӗлӗксем кичем эс аякрипе, Кантӑка хуплать хура каҫ мӗлке. Мӗнех, паян ҫамрӑксем тӗрлӗ ӗҫсем турӗҫ, саламлӑ ҫырура хӑйсен туйӑмӗсене палӑртрӗҫ. Ыйту-хуравра пӗр-пӗринпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ, пултарулӑх енчен те аптӑраса каймарӗҫ. Халь вара чи кӗтнӗ самант. Вӗсем чун савнисене суйлаҫ. Стас, хӑшне кӑмӑлларӑн? Пӗрремӗш номер. Мӗнпе килӗшрӗ Валентина? Валентина мана хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе, ҫынра малтанах чунне тӗпе хунипе килӗшрӗ вӑл. Валентина мӗнле хуравлать? Мӗнех, пӗрремӗш номер паян ӑнчӗ, тӳрех килӗшӳллӗ мӑшӑр. Пӗрре пӑхсах Наташӑна Николай килӗшнӗ. Николай вара каллех Наташӑна суйлать. Пӗрремӗш, иккӗмӗш номерсем пирӗн паян питӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗҫ. Лиля, сан сӑмах. Пӗрремӗш. Эсӗ те Стаса кӑмӑлланӑ, анчах Стас суйларӗ паян. Виҫҫӗмӗш. Лильна суйлать. Лиля вара хӑйӗн савнине палӑртрӗ. Каллех ӑнӑҫмарӗ. Ҫавах та ыйтасшӑн, Лиля, мӗнпе пӗрремӗш килӗшрӗ сана? Стас мана хӑйӗн сӑпайлӑхӗпе кӑмӑла кайрӗ. Мана вӑл хӑйӗн илемлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе тата пур ӗҫе те тума пӗлнипе тыткӑнларӗ. Шел пулин те, вӗсем паян пӗр-пӗрне тупаймарӗҫ. Ну, мӗнех, тен, ҫак кану каҫӗ хыҫҫӑн эсир пӗрле тӗл пулса калаҫса килӗшӗр. Пӗлместӗп. Тен, паллашу каҫӗ сире ҫывӑхлатӗ. Николай, санӑн чун туйӑмӗ пӗрремӗш номер. Валентина ӗнтӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйне тыткаларӑш енӗпе, но анчах та Тур ҫырнинчен иртеймӗн. Тӑваттӑмӗш номерлӗ Наташа вара иккӗмӗш Николай Авроськина суйланӑ. Наташа, сан сӑмах. Николай мана хӑйӗн алӑ ӗҫӗпе кӑмӑла карӗ. Пирӗн тӗп спонсор защита страхлакан пӗрлешӳ пӗр-пӗрне тупайманнисем валли те паян парнесем хатӗрленӗ. Тархасшӑн, илсе тухма ыйтатпӑр. Вӑя малалла тӑсма пултаракан Николай Бастас тата Надеждӑпа Валентина пирӗн тӗп спонсор защита страхлакан пӗрлешӳ тата Ивановӑн Жигули фирми Волжанка кану ҫуртне канма ярать. Эпир вӗсене саламлатпӑр. Кунпах вӗҫлемест-ха, вӗсенчен пӗри паян чи килӗшӳллӗ мӑшӑр ятне тивӗҫ пулмалла. Саламлӑ ҫырусене илес пулсассӑн кунта пирӗн паян пӗртен-пӗр килӗшӳ. Николай, Стас тата Валя пӗр-пӗрне тупни сисӗнет. Ҫамрӑксен театрӗ сире икӗ уйӑхлӑх тӳлевсӗр спектакльсем курма чӗнет. Ҫӗнӗ ҫулхи чи пысӑк уяв Хӗл Мучипе Юрпике килсен пуҫланать. Анчах та паян вӗсем пирӗн темскер килсе ҫитеймерӗҫ-ха. Тен, лашисене чуптарса ҫуни ҫинчен ӳксе юлнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Паллашу каҫне хутшӑнакансене Хӗл Мучипе Юрпике ролӗнче курасшӑн паян. Сирӗн салама итлесшӗн тархасшӑн, ӗҫе кайса хатӗрленме пултаратӑр. Паянхи уяв Генциана ресторанта иртет. Акционерлӑ пӗрлешӳ ҫумӗнче йӗркеленнӗ эстрада ушкӑнӗ сире Ан васка юрӑ парнелет. Людмила Семенова, Ан васка! Савӑнса шӑпчӑк юр юрлать. Мана тусӑм вӑйӑран халех. Туссем, темскер Хӗл Мучипе Юрпике килсе ҫитеймерӗҫ. Чӗнетпӗр-и? Хӗл Мучи! Юрпике! Хӗл Мучи! Юрпике! Хӗл Мучи! Юрпике! Темиҫе урлӑ каҫса, темиҫе ҫырма урлӑ каҫса, аранах ҫитрӗмӗр ҫак сасса илтсе ҫакӑнта. Ҫапла мар-и, Хӗл Мучи? Акӑ ӑҫта кайса кӗчӗ ман Хӗл Мучи? Ҫак алӑкран пӗрлех кӗтӗмӗр-ҫке. Алӑк патӗнче пӗрре курсах саврӑм-ши вӑййа хутшӑнас текенсем питӗ нумай кӗпӗрленсе тӑратчӗҫ ҫав. Никам та мар, ҫавсемех тытса юлчӗҫ. Ну, ку нимех те мар. Юрӑ-кӗвӗ сассине илтсессӗн вӑл хӑех ҫитет. Елка, елка, чаплӑ елка, Хӗл Мучи паян ирех савӑнма чӗнет пире. Хӗл Мучи паян ирех савӑнма чӗнет пире. Акӑ Хӗл Мучи те ҫитрӗ. Ай-уй, Хӗл Мучи, сана мӗскер пулнӑ? Кусем мӗскер? Паллаймарӗҫ пулмалла. Утӑм тутармаҫҫӗ, чуп тутарса пӗтерчӗҫ. Анчах манӑн Юрпике пур тесессӗн вӗсем саланчӗҫ пурте. Апла пулсан юрать, апла пулсассӑн Ҫӗнӗ ҫул саламне пуҫласан та юрать. Мӗнех эп калайӑм-ши? Мӗнех эп калам, чи пысӑк парне вӑл юрӑ салам. Хӗрсем кашлаҫҫӗ каш, каш, каш. Савниҫӗм чунӑма наташ. Тетел юрти, те сан уту, Ӑшши тути-ши сан туту? Тетел юрти, те сан уту, Ӑшши тути-ши сан туту? Хырсем кашлаҫҫӗ каш, каш, каш. Вӗсем пире телей сунаҫ. Ҫыр хӗрринче, хыр айӗнче, паян санпа эсеп санпа. Ҫыр хӗрринче, хыр айӗнче, Паян санпа эс санпа. Хырсем кашлаҫҫӗ каш, каш, каш. Санпа анчах ман ҫут малаш. Ӗмӗтсенче, шухӑшсенче Ялан санпа эс, эс манпа. Ӗмӗтсенче, шухӑшсенче Ялан санпа эс, эс манпа. Юрпике. Мӗн вара? Юрпике тетӗп, мӗскер хуҫланнӑ-ха эсӗ? Мӗн килӗшместӗн вара? Хальхи вӑхӑт Хӗл Мучи юлташ. Хӑнӑхмалла ӗнтӗ. Эсӗ приборка дискотекӑна кайса пӑх-ха. Унта кун пек мар хуҫкаланаҫҫӗ. Эпӗ те вӗренес терӗм. Эсӗ приборкӑсем ҫӑрӑх ҫӳретӗн-и вара? Мӗншӗн вара? Кун пек ташлани питӗ килӗшмест. Ташлама вӗрентмелле пуль сана. Чӑнах-и? Мӗнле ташӑ вара сан унта кӑтарт-ха мана хашӑн. Хамӑн ват шӑмшаксене хускатам. Мана питӗ килӗшрӗ. Сире килӗшрӗ-и, хӑнасем? Тухӑр пурте ташлама сирме пӗрле, тухӑр пурте ташлама, Ҫӗнӗ ҫула чыслама. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ Хӗл Мучи Юрпикене чечек ҫыххи парнеленине курса кайман эпӗ. Ҫапах та паянхи чечексен асамӗ туйӑмсен хуҫи пултӑр. Ҫак илемлӗ чечеке Генциана ресторан ушкӑнне, унӑн директорне Нина Николаевна Глушенкӑна парнелетӗп. Тавах сире ҫакӑн пек чаплӑ уяв ирттерме пулӑшнӑшӑн. Тархасшӑн. Мы рады приветствовать вас в ресторане акционерного общества «Генциана». Надеемся, что после проведенного сегодня вечера в нашем городе лучезарных улыбок, счастливых глаз, а самое главное, счастливых пар станет еще больше. Виталий, енчен те ҫакӑнта ытама кӗреймен нумай чечек пулнӑ пулсан эс камсене парнеленӗ пултӑн? Манӑн паянхи кун кунта ларакан пикесене, хӗрсене, ҫамрӑк инкесене, арӑмсене чечек ҫыххисем парнелес килет. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе вӗсене саламлас килет. Сан ҫуралнӑ куну ячӗпе. Ан курён саншӑн пулӗ чи хаклӑ парне. Ҫулӑмпа ҫунакан ман чӗре. Ан курён саншӑн пулӗ чи Ҫапла вара Хисеплӗ куракансем, паянхи уявра чи килӗшӳллӗ хӗрпе каччӑ ятне Валентинӑпа Стас тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсене пирӗн тӗп спонсор Ҫӗнӗ Шупашкарти защита страхлакан пӗрлешӳ парнесемпе чыслать. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем, иксӗлми телей, юрату сунатпӑр. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен! Телей сунакан ман чӗре. Телей кайӑк пек. Сан ҫуралнӑ куну ячӗпе. Дорогие друзья.